Ai le tu zing i thulu dingin ah, Blessed in the darkness. Mata, khuamial sungah Pasian thupha cih thulu tawh Topa hoihna gen ni. Joel Osteen in ah 1970 kum in ah lamet lohpi in ah ka pa hong si ci hi. Ka pa heart attack tawh hong si in ah, ama munah a om ding pen kei hi mawk in, ka unau ah kei lah a nau thum hi lai. Kimuang lo. Ahi hang ka pa'n hong vaikhak ahih teh ka pa dinmunah kei a ding. Tua laitakin ah kei hih bangin ah manzah in ah ka biakinn sungah ka tai kawikawi ci. Ka pa hong si khatna ah, nihna ah ka pawlpi uh biakinn Compaq Center a ci Houston khuapi ah a ka sa zong a lianpi khat ka nget uh hi in ah, City Council ten tua zen ngah kei nuteh hong cih laitak hi ci. Khuamialpi nih kizom. A thumna ah ka nu cancer tawh lamet bei a om laitakin ah ka nu'n upna tawh tua khuamialpi hong do in ah, kei zong ni masa ni in ah biakinn ah hun ka zat leh, hun zatna pan tuaksuk in ah pawlpi mite hih banga niangtui ne tawh fellowship a omna ka pai leh nupi nih na kiho ci ai me. I pawlpi bel a manta hi ci ci. John Osteen bangin ah a tapa'n hun zang thei kei mah tawh ci-in ah a khat in gen in ah, a numei nu khat in ah, hih sa ing, hih Joel pen naupang mahmah lai ci aw ka za in ah ka lung a kiat cih tak kiat ci ei me. Ahi hang tua hun laitakin ah Topa hong hopihna pen Blessed in the darkness, khuamialpi sungah thupha cih tawh Topa in hong hopih ci mawk ahi ve. Ahih leh tuni-in Zomi ta dingin ah tu laitak i khuamialpi sungah Topa hopihna bang ahi tam? Mataw, kei pen Tedim hi in, Tedim ah khangkhia in, tua BAG bang pen tuni dong ka pawlpi mah a ka ngaihsun hi. Mang ka mat teh Kawlpi ah kum 40 om khin hi napi in ah, ka mang ah Tedim ka inn khawng uh man zelzel ka hi ve. Tedim ka phawkna ka genna hi. Tedim kang a cih lian teh ka ute inn kang ci sawnsawn hi in ah, kei kiapi ka inn lim uh ah kap ngeungau ka hi ve. Topa, ko Tedim ah hong i ci khat mawk leh Zomite in ka khuapi uh hi mawk lo hiam? Topa, bangci in ah nang hong huh thei ding na hiam? Tua bek tham lo, Tonzang hong hi lai. Tua tham lo in ah a thupi zaw lai ah, Pidawta, Zomite omna khua a vekpi a kang hi ta lawm lo. Ka vengte uh tangvalte in, Sia, no Tedim a kat teh lunghimawh mahmah uh ci-in, ko Pidawta inn 1000 bang a kang hi ven. Tedim ah inn 40 khawng bek hi lo maw ci-in hong ciamnuih uh ahi ve. Hi hi, Pidawta kang, Tedim ah kang, Tonzang ah kang, Taingen ah kang, Sia Daniel naupa inn lai ah hong suak lai ve, a vekpi a kang. bang cih mawk ding? I kihuh zawh ding thu hi lo ahi. Ei a dingin ah khuamialpi hi. Ahi hang hih khuamialpi sungah nang Topan bang hong hopih a leh, mataw, ei bang ci-in ah Topan hong hopih a? Agape pawlpi hih ciang a tun nadingin ah Topan thu tampi tak hong nawksak ahi ve. Hiah a ci ni-a zong hi pan in, ka piansin thu ci-in ah laibu khat ka at pen, pawlpi kipatcilna a haksatna zong om, nopsakna zong om, tua teng ka at hi-in ah, sia tampi tak hi-in ah, sia aw, hih na laibu pen Pasian nasem a kipancilten sim leh hoih ding hi hong ci kei in ah, ken zong ka lungsim a suak teng i at hi napi in, tua zah hi ding a maw ci-in ah i lungsim bangah thu hong om liang ahi ve. Tua hi teh, na khat peuhpeuh i sep teh khuamial hun om hi maw? Joel Osteen, tu laitakin ah America gam ah pawlpi lian pen hi. Tua bek tham lo-in ah leitung bup ah mega church 10 a kitel teh amah zong kihel ahi ve. Pawlpi a hau in zong kihel. Tua pan khuamialpi ka tuah sungin ah Topan hong hopih ci ahi ve. Hai leh aman a cihna, tua khuamialpi hun pen Pasian in nang hong test hun hi ci. Khatna, test cih teh bang ahi ta? Sang naupangten lai sim toto in ah, a pil hiam, a zo hiam, tan a kah zo ding hiam cih teh lai kivuansak ahi ve. A on leh a tan kah hi. Nang a dingin ah na kahna hi. Tua khit teh bangci hiam cih leh pastor pan nang hong ki-prove-na hi ci ahi ve. Bangci-in prove? Sia takpi ahi zo diam? Mataw, Lai Siangtho sang kah mah hi, sia ahi zo diam? Ahih kei leh sumhaupi a piang zo diam? Ahih kei leh business lianpi a len zo diam? Pilna gam makaipi a piang zo diam ci-in ah hong ki-prove-na hi. Tua hi teh hong ki-prove sungin ah nang negative ding maw, positive ding? Halleluiah. Negative i cih teh i sup laitak cimawh in ah, i om laitakin ah lungkia in na om leh hau kik ngei nawn lo ding. Mataw, lai na kiat laitakin ah, kei hi zo nawn keng hi ci-in ah sang na kah sawm nawn kei leh lai ong ngei lo ding cihna hi ve. Ahih kei leh pawlpi kipan buai cih takah na buai teh na lungkiat leh na pawlpi lian ngei lo ding cihna hi ve. Tua hi teh i nuntakna hong prove-na, nang tua dingin na ong hiam? Nupite, na inn sungah na tate, na lawmpa, na innkuan a makaih dingin ah nang na ong mian hiam cih laitakin ah, tua laitakin ah na khensat ding, lungkia ding maw? Ahih kei leh Topa tawh kalsuan ding, tua bek na khensat ding om hi. Tua hi teh tuni-in i thulu in ah khuamialpi sungah Pasian thupha ci ding hi hang. Ahih leh i Lai Siangtho sim ding in ah Roma a lian 8, a neu 28 i vekpi in sim ni. Khat, nih, thum. Hiah Pasian a it mite, a piangthak mite cin hi. A geel bangin a sap mite adingin na khempeuh hoih dingin ah a piang hi ci. Lai Siangtho mun dangah all things, mate, works together for good. Tom mahmah in kicing mahmah hi ve. A piang na khempeuh in ah hoih nadingin a piang hi. Tedim kang ei, hoih kei, ahih hang hoih nadingin a piang hi. Halleluiah. Tu laitakin ah sum kha ni, ahih hang tua na supna a hoih loh hangin ah i hoih nadingin ah a piang, i kip nadingin a piang, i khantoh nadingin ah a piang hi ci. Ahih leh Johan masa a lian 5 a neu 5 sim lai dih ni. Khat, nih, thum. Ahih leh leitung a zo i cihteh nuam a sa, haksat tuak ta leh a lungdam thei, mataw, buaina om ta leh Pasian min a phat thei kuate hiam cih leh Pasian a umte hi ci. Alexander the Great, kumpi lian leitung buppi uk dingin ah a kithawi laitakin ah a sakhol tawh, uliante tawh vak a om leh a khuanaw lam uh ah inn a sia mahmah khat a tung zong a bilh lo. Tua inn sungah innkuan khat in ah Pasian na phat ci hi ve. Lungdam ung Topa, nuam ung Topa ci-in Pasian phat in ah a lungdamna uh a etteh, a tungah a etteh, a inn hoih lo zawng uh, a sungah a inn zong a bilh lo sungah bang hang lungdam thei ai tam ci-in ah tuak hi ci ahi ve. Tua hi teh lungdamna a cih pen a cini tungah om loin i neihsa tungah om hi. A thukim tengin khut beng hi. Hai leh nambat khatna ah khuamial sungah Pasian thupha ci-in ah hong ompihna gen ding hi hang. Piancil a lian 39 a neu 9na ah, hih inn sungah kei sangin amah lianzaw lo hi. Mataw, nang in ama zi na hih manin nang lo buang kei kiang panin amah in a keptuam bangmah om lo hi. Tua ahih ciangin bangci-in hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam? Joseph kampau hi ve. Joseph pen i theihsa hi. Unau sungah a tum, a neu pen nuam a sa mahmah ding. A ute tuucinna ah, galsimna ah Joseph va pai in ah, a pai leh a uten tom gen ni. Man in ah tuikhuk sungah khia mawk ahi. Puan namtuam a neipa hong pai hi ci, mudah mawk uh. A pa'n it bawl ahih teh puan a hoih nono a ute tawh a kibang lo. Pia ahih teh a haza uh. A uten tuikhuk sungah khia. Tua bek tham lo, bangci, sumbawlte hong pai in tua zuak ci ahi ve. A pa khem lai. Bangzah in a na tam? Mataw, i sanggamten i lawm it mahmah khat in ah i ngaihsut bangin hong hopih lo bek pen khansa i leh, i sanggamten hong zuak leh, hong hemkhia leh bangzah in a na tam? Mataw, Zuak, tua bek tham lo in ah Egypt ah om. Ahi hang Joseph pen a lungsim siangtho ahih teh lungkia se lo in ah thuman takin ah Pasian tawh a kizop leh Pasian in ah Egypt gamah thupha pia in ah Egypt ဝန်ကြီးချုပ် hong suak mawk ahi ve. Ulianpi a suah laitakin ah a mel zong hoih, zong gina ahih teh a pu i zi in ngai mawk ahi ve. Zol den kei ci ahi ve. Thupi ka sa. Hih inn sungah kei sang a lianzaw khat zong om lo hi. Nang pen ka pu i zi hi mawk na hih teh nang tungah kei ka khialh ding pen nang tungah a khial zong hi keng. Pasian, ka pu tungah a khial bek hi keng in ah Pasian mai-ah hih gitlohna lianpi ka bawl ding a kilawm hiam ci mawk ahi ve. Tua ahi ve. Joseph i ginatna, haksatpi, khuamialpi sungah a om laitakin ah aman bang ci ai ta, hih khialhna lianpi tawh Pasian mai-ah ka khial ding hiam, kilawm lo hi ci-in nial mawk ahi ve. Tua bek tham lo, Joseph a lung a khauh pai dan, a ginat dan tom gen to ni in ah, a sanggamte kial tung ahih manin an nena hong pai teh a tawpna ah amah na sanggampa uh, na zuak uh Joseph hi ing ci a kilah teh bang ci ai ta? A sanggamte patau, lunghimawh, Joseph in ah ei pen hong thuk kha mawk leh ci lau ahi ve. Ahi hang Joseph in lunghimawh kei un. Hih bang hun dingin ah kei Pasian in ah Egypt gamah hong puak hi ci zen ahi ve. Ei leng bang i ci tham? Hih zah a hong bawlsiate pingia pei bek ning i cih kul ding hi. Aman zong pil, a pil nading uh a phawksakna tampi om e. Ahi hang a tawp dongah susia lo in ah kei hih hun dingin ah no mai-ah Pasian in hong puak hi ci hi. Tua a lungsim ahi ve. Tulaitak khuamialpi sungah i ngaihsut dingah bang om ai ta? I inn zong om nawn kenteh, i business zong om nawn kenteh, i lunghimawhna a dang om nawn kenteh, bang cih ding i cih nading zong thei nawn kei mah ni. Ahi hang Pasian in thei hi cih Topa tungah ap ding hi hang. A thukim ten khut beng ni. Joseph in ah Topa tungah a genteh, Topa in a tuntunna ah thupha pia, thupha pia, ompih, a tawpnate Joseph mah gualzo in, dena i Lai Siangtho simna ah Jesu a nei mi sim lo leitung a zo kua om ahi hiam a ci Lai Siangtho pen Joseph in hong lak ahi ve. Tua hi teh tu khuamialpi sungin ah i nuntakna i et dingin ah bang hiam cih leh i Pasian tungah i ginat ding, i upna i taisak loh ding nakpi tak thupi hi. Agape ah i gengensa hi, i theihsa hi. COVID-19 hong tun lai-in ah bangci kikhop pial lo ding ci sia teng in ah kithukim in ah kikhensat mawk ahi ve. Kumpi in mihon kikhawm lo ding hong ci. Pasian hehpihna tawh galkapte in mun hong lakte tua thu zong om nawn loin kikhawm suaksuak ni khat zong pelh lo mawk hi ve. COVID hong mante bang hamphatna, khuamialpi hong manteh khatna ah i pawlpi mi khang hi. Halleluiah. Nihna bang i sumphi khang hi. Topan hong ompihna khang hi. Tua hi teh khuamialpi i tuahte Topa tungah i ginat ding, i upna i letkip ding Topan deih hi. Thupi mahmah. Ni khat ni teh bang hong piang ding? Mate Lai Siangtho sung bangah 24-na na en le uh cin, ni khat ni teh Topa Jesu hong paikik ding teh, hong paikik ma-in gimna lianpi hong tung ding hi. Gimna hong tun ma-in ah Topa Jesu hong pai ding na theih nadingun gal hong kido ding hi. Kial hong tung ding hi. Ki-itna hong kiam ding hi ci-in ah hong vaikhak teng tun khat khit khat tung ahih manin, ei lampang pan i up bang ahi hiam? Ka uppa Jesu in bang sem thei hiam ci-in ah i up tungah i om ding thupi hi. Daniel a lian 6 a neu 10-na ah khatvei hih vekpi in sim ni. Daniel in Daniel i khuamialpi bang ahi ta? Amah a galtai ahi ve. A galtai hi. Darius kumpipa khutnuai-ah na semin, ni khat thumvei thu a ngette a lawmte in haza ahi ve. Haza ahih teh kumpipa kiangah genin, Darius kumpipa kiang lo ngalah kumpi dang tungah, topa dang tungah thungen a om leh kha khat sungin ah tuapa pen humpinelkai thong sungah kikhia ding hi, ci mawk ahi ve. Tua thu a kigente Daniel in ah bangci a thunget khiam lo. Jerusalem lam nga in ah ni khat thumvei ngen ci ahi ve. Tua a muhte amah a mudahten kumpipa tungah khia. Kumpipa in man in ah humpinelkai thong sungah khia hi, ci ahi ve. A khiat dingin ah amah ut lo. Kumpipa zong Daniel pen it. Ahi hang thukhensa ahih teh a khen bangin ah a khiat teh bangci ahi ta? Dan zil ah pen Daniel pen humpi in bangmah cih lo mawkin kumpipa in, Dan zil ah, Dan zil ah aw, na Pasian in hong honkhia hiam, ci-in a ot leh, Topa nungta ta in, ka Pasian in ah kei hong gum hi, a cih teh lakhia in kumpipa in bang thu gen ahi ta? Tuni a kipan Dan zil ah i Pasian pen kuaman bawlsia thei lo ding. Kei gam sungah mi khempeuh in ah tua Pasian bia ding hi, ci zawhsawh mawk ahi ve. Tua ahih teh haksatna sungah, khuamialpi sungah Pasian thupha na ngah nadingin na kip ding thupi hi. Upna ah kip ding. Mataw, Pasian thu ah kip ding, biakpiakna ah kip ding. Ni khat ni teh i gam pen hi ci ci leh biakinn pai nawn kei un hong cih mel kithei lo ahi ve. Covid-19 lai-in ah Topa hong hopihna ka ngah masak, biakinn pawlkhat ah, biakinn lianpipi ah ka paite a mai-ah bang kisuang hiam cih leh, hong lut ken, Biakinn ahi ve. Mi khempeuh a pai theih nading. Hong lut ken. Nong pai nop leh a nuai-a phone tawh hong hopih masa in ci. Lau lua hi mawk ahi ve. Inn pawlkhat ah zong hong lut vet ken. Thukin a om leh phone hong hopih in ci-a kilau mawk ahi ve. Topa'n bang ci? Topa'n ah kei tungah hong hopihna ah hih Covid sangin a lianzaw Pasian a nei hi lo na hi hiam hong ci ta ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian pahtawi ni. Tua i kikhop teh tuni dong i pawlpi thupha Topa'n khat khit khat hong paisak ahih lam Daniel tungtawnin ah tuni-in hong hanthawn nuam ing. Paul uh Sawltak a lian 9 a neu 15na ah Khristiante a bawlsiapa hong piangthak mawk ahi ve. Ananias kiangah Pasian in ah Paul uh thu ngetsak in a cih leh Kha Siangtho in ah Pasian in bang ci? A sawl leh Ananias in, "E, hih mipa pen Khristiante a bawlsiapa hi," ci. "Mi a thatpa hi, thong a khumpa hi," a cih leh Pasian in, "Hi kei, amah pen kumpite mai-ah ahi zongin, Israel-te mai-ah ahi zongin, Gentile-te mai-ah lungdamna thu a tangko dinga ka teel hi, pai in thu ngetsak in," ci. Tua leh thu a ngetsak leh dam cin hi. A damna pan Paul uh in ah cina khat a suah a kipan lam a pai ngei lo. Cina khat thu a ngetsak leh hong dam mawk ahi ve. Hong damte tua laitaka Israel, Judah mi tampi takin hih pen a nungta pasiante mi bangin hong piang hi ci-in ah Paul uh le Silate biak sawm uh ahi ve. Paul uh in ah a puan bal khek in ah, "Kei zong no tawh a kibang mi hing. Tua hi teh hong bia kei un, i biak ding a nungta Pasian hi," ci ahi ve. Hih tengah i etteh ding thu tampi tak om. Pasian nasemte, Pasian in a zat piante a kiphasak peuh om mawk hi. Mataw, mi inn khawngah a hawhteh, pawlpi khawngah a kihawhteh, an lim kei leh a heh peuh om mawk hi ve. Paul uh pen na lamdang bawl in ah, Topa'n a zatteh mi in lamdang sa in biak sawm, hong bia kei un, nomah tawh a kibang hing ci-in ah a kiniamkhiat pa hi. Hai leh Paul uh in tua hong bawl leh bang ci ai ta? Aw, Pharisee-te le Sadduke-te in ah mi hanthawn in suang tawh denglum mawk uh ahi ve. Pasian nasem a kipan cilcil suang tawh deng, si hi cih a nusiat uh teh khuanawl lamah kai hi. A nungzuite le a lawm a gual thu umten Paul uh gei-ah a om laitakin hong thokik ci mawk ahi ve. Hong thokik in a si nai teng a siaksak khit uh teh a lungdamna thu genin kipan kik hi ci ahi ve. Tua hi teh Pasian in hong ompih leh haksat zong tuak ding hi hang. Halleluiah. I deih bang zong a tuah loh hun tampi tak hong om ding. I sih hun zong om ding. Haksa ding mah, ahi hang tua kawmkal ah khuamial sungah Pasian in nang thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Nung nipi in zong ka gensa, zatsan in ah Zangkong, Inwa khawng le Mandalay lamah lungdamna thu genin hong paipaite bawlsiatna nakpi tak kituak in a tawpna a cidam lo in ah tuipi ah tui huih siangtho dik dingah a pai in ah si. Tua pen pawlkhatte bangin tembaw tung pangah a kisawnkhia ahih mel kithei kei ci. Kawlgam ah Khristian thu hong vawhpa in khuamial sungah om den ahih manin a thupha ding pen bangci zen ai ta? Tui om lohna, lei hoih lohna, keukaw gamah khai ka tuh a, Zion ah ka at ding hi ci zen ai ve. I vekpi in ah Topa tua hi leh tulaitak i khuamialpi ngaihsun ni. Khuamialpi ah ka om a, khuamial sungah Topa in a hoihna hong pia ding hi ci upna tawh Topa kiangah zuan ni. Topa mah bel ni. Topa kammal tung mah ding ni. Halleluiah. Paul pen dena i cih bang hi. A tawpna ah Timote nihna a lian 4 a neu 8 le 9na sungah bangci, bang hang hiam cih leh kei in tu laitakin biakna tau tungah kisungin ka om hi. Ka pai nading hun a tung zo hi ci mawk hi. Galdona pha ka do zo hi. Tai nading lam a mong dongah ka tai zo hi. Upna thu ka kem hi ci mawk hi ve. Paul pen lungdamna thu gengen, that dingin ah thu kikhensat. Biakna tau tungah kei a si dingin ka om ta. Upna len kiping, tai nading a mong dong a tai zo hi. Tua hi teh khuamialpi thuak ing. A Lai Siangtho ah na sim le uh cin, puanza hong puak un, a khua dam hi tuak hi ve. Phalbi lai hi teh. Tua teh ka laizial, hiah a laikhakte, Paul laikhak teng a at a laitak ahih manin ka laizialte hong puak un. Tua sung pan hong at in ah eite tungah thupha hong bawl Paul ahi. Tua hi teh khuamialpi sung i om laitak Topan thupha hong pia thei lua. Nang a dingin ah na kip nak leh inn thak zong hong pia thei, lo thak zong hong pia thei, mawtaw thak zong hong pia thei, sum le pai zong hong pia kik thei pa i Pasian hi. Tua Pasian pahtawi ni. Ai le, nihna ah cidam in i nuntak sungin mathaw Pasian in thupha hong piakte lungdam na ko kha hiam? Pasian hehpihna tawh mi kim in bel nei khol lo thei. Nitak sim mei hong pai a hei teh, aircon tawh, pangka tawh nuamtaka lum hithiat kai ve, Pasian hehpihna tawh. Ahi hang zan in ah i mei pen ni thum sung sia ding hi ci-in hong pai loh mawk teh bangci peuhmah ding ci-in ah, aw, nisim a mei hong pai a, aircon sungah hong lumsak Topa ka phat ding a mangngilh kai ta ve. Halleluiah. Tuni a na puansilh, mathaw, tuni a na an nek pongman a hong pai sam hong mawk ken. Pasian in nisimin na nek ding pia, na silh ding pia, na dawn ding tui vot hong pia. Mathaw, tuate lungdam ko ni. Covid hong laitak in ah, innkuanpihnu in ah Covid hong ngah teh oxygen bung 100 le a golpite bung 100 le bung 20 hong gai mawk ahi ve. Dik e. I uih dik khat pen sum a i lei hi leh i lei zawh loh ding ahih lam i phawk hiam cih tua hong gen nuam ing. Tua hi teh thupha i ngah laitak in ah Topa hoihna simin lungdam kohhuai mahmah hi ve. Tu khuakhan laitak, nisa mahmah lai, lungdam bang a kiko a, 11 hong cih nak leh an ne dih pah lian, zingsang nai 7 a cih leh niangtui dawn ding, nai 7 bang bel kilawp pian in, 11 bang i pai ding haksa kisa thei hi ve khosiate. Nisa lua, kigim lua, an zong kiduh lo. Ahi hang ka ngaihsut teh lungdam a kohhuai lua. Topa nong piaksa an le tuite, nong piaksa inn le lote, nong piaksa mawtawte, nong piaksa cycle-te ka tuankhak ka lungdam hi, i cih theih ding Topan deih hi. Halleluiah. I biakpiakna ah tu laitak i pawlpi ah Topan thupha hong pia, khangnote lawp cihtaka lawp uh in ah, praise and worship Kawlgam ah ci mai ni. Topa hong zatsak i khangnote, leitungah zong Zomi lakah Topa hong zatsak khangnote a nei i ve. Tua hi teh khangnote kiangah worship khit teh, tuni nong makaih ka lungdam i ci ngei na. Siaten Topa kammal hong pulak teh, sia ka lungdam, tha ngah ing. Na piak ding sum a om kei phamawh kei, na kam tawh na lungdamna na gen ngei hiam? Tuni tak in, tu zingsang zong hong kikhawm in cin, i pawlpi mite khatvei ka hun zat, na pelh paden pauh nawt siangin a ci. A thu ah nupa khat zingsang breakfast a nek sim a, a lawmnu in ah a vengte i puan, a puan sawp uh ui phan den, a puan sawp uh siang kei ve aw. Ahih kei leh a puan pho dan man kei ve aw, ci-in ui phan den ci. Ni nih ni thum a phak teh a lawmpan, koi dih aw, en limtaka a mu lo hi ni ci-in a paden pauh deihtaka man a zut siang leh ama muhna a man lohna hi. A puan a siang mahmah kim lai, a nin khawngah a mu den na hi na. Tua thu ka gen leh i pawlpi mi khat na suakta lian ahi ve. A inn ah ka hawh teh, sia ka lungdam. Tua ni-a na thugen, na paden pauh hah siangin na ci. Tua ni-a kipan ka innkuan sungah ka lawm ka gualte uh mawh ka maisak lo, ka maisak zo hi. Kei paden pauh na hi zaw hi ci hong gen in ah, tua bang hong kigen teh siaten zong tha ngah hi hang ei. Tua hi teh na siaten, na makaiten a lungdamna thu hong gen ngei hiam? Na gen ngei hiam? Mataw, na cidam hun in, na nuntak laitakin, na hoih hun in, nuam na sak hun in ah Topa tungah lungdam i ko hiam ci. Hai leh a tawpna le nambat thumna ah tu laitak khuamialpi sung pan bangci in ah na nungta hiam ci nang le nang kisit pha ding. khuamial sungah i om laitakin ah upna sungah i kip hiam? Topa kammal i len hiam? Tua thupi mahmah hi ve. A beisa in ah Covid hong tung, Topa sungah na kip hiam? Thu tuamtuam hong ging, tua ni tua kha in ah na tai kei uh leh Kawlpi hong kihal ding hi ci. Topa upna tawh i ding hiam? Mataw, gal hong tung ding hi ci. Lau cih taka si deka a lau om mawk hi ve. Lau bel kikhang thei kei in ah, Topa i muan nak leh i muanpa'n hong ompih hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tai kei ni, tua ci kei ni, ci masa kei ni. I ki-etphat ding a na, Topa kammal ka len kip hiam? Topa upna tawh ka om hiam cih tua i etphat ding deih ing. Johan a lian 1 a neu 29-na ah, Johan le a nungzuite a om liliai laitakin ah Topa Jesu hong pai a muhte a Lai Siangtho i vekpi in sim dih ni. Khat, nih, thum. Zing ciang. Nungzui Johan a nungzuite tawh a om laitakin ah Topa Jesu hong pai a muhteh bang ci ai ta? En un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno en un ci ai ve. Ahih leh hih na mawhna ci ni. Topa Jesu hong pai teh leitung mawhna a puakhia ci ahih teh, leitung khempeuh i mawhna a puakhia dingin ah si-in hong thokik in ah vantungah a nungta pa hi. Nang a hong puakkhiatsak hiam? Tua hi ve a thupi pen ah. Hih nang mawhna a puakkhiat lam i thei hiam? Kei a bang ka mawhna hong puakkhiatsak pen 76 kum May kha 13 ni-in ah Topa'n hong puakkhiatsak tel cih taka tel mawk ka hi ve. Bang tunga tel? Note in Khazih sungah na om uh leh na pumpi un mawhna hangin a sih hangin na kha un dikna hang a nungta hi, a cih Pasian kammal tawh tel mawk ka hi ve. Tua hi teh i mawhna khempeuh Topa'n hong puakkhiatsak khit teh i ngaihsut hong kilamdang, i ut hong kilamdang, i pumpi mahmah i nuntakna hong kilamdang. Bang hang? Khazih sunga a om mi in mithak a suak hi. A lui nate kikhelin a thak a piang zo hi ci maw? Tua hi teh mithak i suak hiam? Mithak a suak i cih teh mawhna kilakkhiatsak ahi kei leh piangthak hong cih teh bang a cihnopna hiam cih leh a sungah Jesu Khazih nei a cihna hi. Gamtat pha, hong gamtat ding hi cihna hi masa lo ahi ve. Jesu hong um hi. Jesu a up teh kikhel ding hi. Tua hi teh piangthak khat pen hong migi pah ding hi. Hong diktat pah ding hi. Tua zong bel hi mah, ahi hang a masa in hi zenzen lo ahi ve. Piangthak tata, kote dimah piangthak tata gilo hong kici ahi ve. A ci uh teh Kua teng kici hiam cih leh piangthak ci lai a, zato siamah teng, piangthak teng gilo ci. Lawibual le Tedim ah tamah sai a om in, tua lai-a antang a haksa mahmah hi ci a kingen. Piangthakte omna a sai-a a pai pen tai ngah den a hi ci a, piangthakte sai-ah gilote, a piangthak lote in hong piak kei leh zong piak ding mahmah om kei in, khatvei hong pai kik in maw hong ci hi ci. Hai leh i gen nopna ah pianthakna pen migitna hi pah lo hi. Pianthakna pen kam hoih pauna zong hi pah lo hi. Pianthakna pen zu kidekna zong hi pah khol lo ahi ve. Pianthakna pen tua hi le bang, Jesu Khazih Honpa le Topa a sang, Jesu nei, lungdam lua mahmah ahih teh, tua a lungdampa in ah zu nek kikkik ding khong pen kilawm nawn kei mawk hi ci-in hong nusia sia in hong ne lo ahi ve. Tua a piangthakpa in ah mi khawng hong huh nuam. Ahi hang amah a ne cia a, a kam zong a khauh zong a gilo pian ahih teh, a tua gamgam den pen hoih kei mawk in, piangthak khat ka hih teh ka sunga Jesu Khazih om ahih teh ci-in damdam a hong kikhel. Piangthak mi khat, sumbawlte bang, piangthakte gen hak pen ci mawk hi. Sum cil kei mawk. Mataw, mite khawng a man lo a mawk huh nuam lo. Ahi hang damdam damdam in ah Khazih mi a suah teh Topa in a nuntakna hong lumlet hi. Pianthakna i cih pen mawhna hong lakkhiatsak Jesu nei hi photphot. Jesu i neih teh i nuntakna hong kilamdang hi. Mate a lian 12. Mate a lian 9, a neu 12, 13na ah Jesu in a zak ciangin, cidamte in zato deih lo hi. Cinate bekin zato a deih hi ci. A banah 13 ah, sagawh biakna sangin hehpihna ka deihzaw hi, a ci hi. A cihna thu na theih nadingun pai unla va sin un. Miphate sam dinga hong pai ka hi kei hi. Mawhneite a sam ding hong pai ka hi hi, ci. Tua hi teh mawhnei na kisak kei leh piangthak thei lo ni. Na mawhna hong kilakkhiatsak thei lo ding. Jesu nei thei lo ding. Ahi hang mawhnei hi mawk ing ei. Kei hoih kei mawk ing ei. Kei sepna tawh vantung gam pek mah a kitung ding kei mawk ing. Topa na cih theih lian leh tua nite Kha Siangtho in nang hong lawng ding ahi ve. Tua ahi ve pianthak. Tua hi teh Topa Jesu in cinate in zato deih bek hi-in ah, cidam pipi, mataw, Royal City khawngah Sia Daniel te pawl, mataw, tha hoih, thatang kicing lai, pai, Sia, hat lo mahmah in kei bang ka cih diam cih leh Sia Huan Pan a hai ang tuat ding ahi. A cidamte zato ah pai ngei lo. A cinate a pai ahi ve. Tua hi teh mawhnei hi nei Topa na cih leh gupna ngah ding lian. Tua hi teh Johan masa a lian 5 a neu 13 hong lak zo. I vekpi in i sim deh. Khat, nih, thum. Pasian Tapa min a um note in nuntak tawntungna na ngah lam uh na theih nadingun thei ding ci mawk ahi ve maw taw. Hih thute kong gen zo hi a ci ahi ve. Ahi ve, piangthak pen i definition ah bangci, mi ding, hoih ding, kampau hoih ding cih hi masa loin Jesu nei ding, thei ding, i neih khitteh i nuntakna ah damdam dam in Topa in khel. Thakhat thu a Paul uh bang a kikhel teh kikhel vilvel. A kikhel khit teh zong cian veve mawk ahi ve. Nungzuite kiang a pai leh nungzuite in bang na ci mawk hi ta. Minam mah na um mawk in ah, Judah, Gentile-te cih mah na hi in ah, hia Gentile-te lakah a om ding khawng uh a ut loh teh Paul uh pai phei pah in Peter zuhte khawng tai phei pah ziahziah hi ve. Bangci lai, kei ciangduai tawh kong pai ding hiam? Ahih kei leh lungdamna tawh kong pai ding hiam na ci hi. Khauh pai veve. Kumpipa mai-ah a paite lau vet lo ahi ve. Ni khat ni-in kei vantung thuap thumna ka tung. Jesu tawh ka kimu a ci pa hi ve. Tua hi teh i nuntakna, pianthakna i theih nak leh a tawpna ah bangci ding? Johan masa a lian 5 a neu 5 ah i simna, Jesu in Pasian Tapa hi ci a um mi sim loh leitung a zo mi a om hiam a ci ahi ve. Kua in zo hiam? Tua hi teh hih khuamialpi sungah thupha i ngah nadingin Jesu nei i kiciat kul hi. Mataw, Jesu nei i cih kul hi. Jesu tawh ka hih nak leh, bangbang a piang zongin, leitung khempeuh a kihal mang zongin ah, kei ka ciah nading vantung hi i cih theih kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung na khempeuh a bei mang phial zongin, na neihsa khempeuh a bei phial zongin, khuamialpi sungah na om laitakin ah Pasian thupha na ngah nading pen bang hiam cih leh Jesu i neihna hi. Nambat khatna i kup, khuamialpi sungah Pasian in nang hong ompih hi. Na galtai sungin zong Topa'n nang hong hopih hi. Cidamin na nuntak sungin ah Pasian tungah lungdam na ko hiam? Tulaitak na khuamialpi sungah bangci-in i nungta hiam? Na upna ki-en in. Jesu na sungah a om nak leh khuamial a zopa Jesu na sungah om ahih manin ah Topa'n hong zawhpih ding hi. Mai nipi ah a ban gen to lai ni. Topa'n ah nang bangci-a thupha hong pia thei ding? Na lungsim bangci-in ah Topa kiangah na koih leh khuamialpi sungah Topa'n bangci-in ah thupha hong pia thei ding? Mai nipi ah i gen ding. Tua hi cin i vekin ah khangnote in la khat hong tel hen la, i tutsa in ah sa ziahziah phot dih ni. Zazen ah maw, tua hun sungah i thugen khempeuh na na ngai la, kei pawh Topa kiang ki-ap nuam ing a ci om leh la i sak sungin ah damdam in ah hong dingto in, thungetna hong neihsak ding hi ung. Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta. kei ahi ta. Khrist hoihna, Khrist hoihna kei ahi ta, a siangthona kei ahi ta, a hoihna hong deihsak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei ahi ta. Khrist hoihna, Khrist hoihna kei ahi ta, a siangthona kei ahi ta, a hoihna hong deihsak a, a hong pom ta. Lau ding ka nei nawn lo, lau ding ka nei nawn lo, muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei ahi ta. Topa Pasian, tuni-in ah nangmah bel ding, nangmah tawh hih khuamialpi sungah na hopihna le na thathak a la dingin ah na mai-ah hong ding na tanu, na tapa khempeuh a thakin ah thupha hong pia ta in. A haksatna khempeuh pan un ah tu zingsangin ah suahtakna hong piaksak in. Amaute tungah na hoihna tawh a thakin ah hong tuam ta in. Jesu a min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, i vekpi-in dingto ni. Tua mah. Khrist hoihna kei ahi ta, a siangthona kei ahi ta, a hoihna hong deihsak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei ahi ta. Khuamial thukpi sungah i pai laitak nangawnin hong mangngilh lo, hong nusia lo, hong en gige, itna a nei Pa Pasian i itna thupha, Tapa Jesu Khrist kiang pana i ngah gupna bucing, Kha Siangtho i ompihna le kihotheihna thuphate khempeuh in tu zingsang a kikhawm khempeuhte tungah ahi zongin, lai pana hong om mite khempeuh tung ahi zongin ah, hong khawlin, mun hong la-in, hong hehnemin, lam hong lak tawntung ta hen. Amen.